We mwenye uko movita ukenielewa, utakia jiunga kwena Daudi ili muweze badilisha dunia yenyu napambania habiko. Haungekuwa na inchi yako, haungekuwa nako kasemu kako unanisikia seni, nyumba yako, ni familia yako, ni inchi yako, haungeweza kupambana na mwenzako. Wona mawazo ya kutuambia vya mbinguni na Mungu na shetani au kukuwaka hauna preve ya vile. Sisi tunataka mukwimu mawazo ya chini mudunia. Vyenye watu wanaopambania ni udongo. Kwa nini hawezi achanisha wale watu? Hauna uwezo. Ndio anamutumikisha akili yenu. Hii ufahamu ni ya kuwajulisha kwamba mutaondoa shida za dunia. Nyinyi watu mupende mukatale mutaziondoa. Mukisha nielewa, mimi najua mawazo yengu itakia pambana na yenu. Mu mawazo yenu mukibadilisha dunia, nani hadui ya mwingine? Wewe unayenisikiliza, kama una budongo yako na hiyo nyumba yake na kuhangaikisha mu wengine, umezaliwa na uko mtoto, umefika mu dunia, umekuta watu kila mtu kona kwake na vyake, na wewe umekia iba mwa wale watu umekuta mu dunia. Uwe mtoto pale, umenielewa? Umekia zaliwa mu dunia ili unyanganye wenye bako na vitu mu dunia. Uinishe familia yako, upandishe familia yako. Njo mawazo sayo yungali nayo, na njo yenye na kusumbua, haikulalishe usiku au usinzie. Musisinzie, musilale, muhangaike, mupambane, mumalizane, kwa sababu ni akili yenu mbovu. Hiyo akili mimi siwezi kia mwayo ya kuwasaidia semu pambane, niwatengenezee masira, niwatengenezee vitu vya kupambana. Nawe mwanaume uko na akili, uko na pambania familia yako, uko na pambania nchi yako, uko na pambania nchi yako. Akili yenu kweli, mtu wa akili normale, wa akili muna wafikiria mzuri, hawezi weza kuishi na watu wenye wako mudunia, kwa sababu akili zao mtu hawezi sema anakubienu. Ni kuzinyamanzia tu, njo solution. Munapambana, munamalizana. Weye unaonisikiliza, na weye tetea inchi yako, tuone kama shida utazimaliza. Useme Kongo njiko mkweli mukupambana, ama useme M23 njiko na ukweli. Uingie kungambo moya, upambane, tuone kama shida zitaishi. Shida iziisha. Shida ili ziishe dunia nzima, ifo munisikilize. Na kama munataka kutokunisikiliza, mmalizane.